Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añí onorár muúntun furan Rohingya rifúzir babote kessú hotá loiyóre házir óiyi. Tóile añí fañssán mozuror hotá hoiyúm. Ek lombor óilde, itará hará, itará hoóñtta aiccé, itará kiyólla aiccé, itará 33 bosór zindigi eçé keéngoríyoré guzoijjé, ar ehónor thaimor mazé itarár hálot ki? Tóile foóila cúrut aiyí, itará hará? E furan Rohingya rifuzi iín óilde Arkánor zobinor orijinal, jenuin Rohingya musolman. Tóile itará hoóñtta aiccé? Itará aiccé dé óilde 1991-r Disembor mácottú loiyóre 92-r Marc mácor dormiyanor mazé ze thaimman guzori giyé, e thaim iánor mazé itará aiccé. Tóile hodún manúic aiccé? Itará e thaimor mazé nearly 3 lak manúic Bangladecor mazé aibólla mojbur óil. Tóile ebar sual, kiyólla aiccé? Itará aiccé dé óilde Bormar hókumote añára Rohingya koumoré Arkanor zobinottú jenosaid goríbolla, Arkanor zobinottú bair gorí dibolla ziyán plan program banai raikké, yián 1992 noó, yián 2016 noó, yián 2017 noó. Yáto ki yar boóut aró age óite itará program ibá gorí raikké. E program ibár hissá hísafe 1991-r Julai mácottú cúru goríyoré ARSA-re decóttu bair gorí dibolla hoói, yáto bidecítta manúic decóttu bair gorí dibolla hoói, Operation Petaya hoiyóre uggúa nam diyóre, ziyánor maáni óilde hóraf manúic decóttu bair gorí diyóre decóre foriskar gorí felon, decóre sáf gorí felon, endilla ekkán nam diyóre militeri hókumote zulúm cúru goijjé dé, zulúm ibár mukót foriyóre, foran basaibólla, maa boinor ijjot basaibólla, dórmo basaibólla bóliyóre, e thaimor mazé 2.5 lak téke 3 lak Rohingya Bangladecor mazé aibólla mojbur óil. Tóile e thaimor mazé yó dé massacre óiye, hundred of Rohingya moijjé, rape óiye, Naf doriyar mazé buddú dúbi moijjé. Tóile yíaye becá beci Rohingyattu luksan ókkol óil. Tóile yar fore aiyí itará eçé 33 bosór zindigi keéngorí guzaijjé? Ó báiyain, 2017-or mazé añára zará aiccí, añí mottor añára ze opportunity, ze tákar bebosta eçé faiyí, endilla bebosta, endilla opportunity 1991, 92 accíl dé Rohingya iíne no fa. Itarár góror hálot accíl dé lamba ekkán said bainná, tambu di, niyúriyóre góla foittó dé endilla duar. Ek góror mazé oin dóraile e said thiya guñrattú suk bondó gorí táa foittó duálla. Itaráre zin añára ya food card loiyóre, duanot zaiyóre, ene di, añáre ek bostá soil do, duá thel do, añáre 1 kezi Japani mas do, uggúa farmor kura do, endilla goríyoré loi faridde báiyain, iya e sistem ibá no accíl. Tel, sini, suzi, dhail, soil, iín. Te soil dito de iínor hálot ki? Soil iín, ídana soil hondin endilla foñsa soil dito, ek gór rañdíle no, rañdíle to hoó no forer, ek góror mazé basíle soil iín guñra 1 kilomitar bair zaito de endilla. Bac bordac gorá no zaito de endilla, ídana soil iín dito. Te ei Rohingya iínor hálot hondilla de mojbur accíl, iín hoibar nái. Itarár tuañgor manúic accíl de hon tará? Untú hodin manúic Bandorbonor eçé Rastuli hoó, Rastulir mazé gas haçito zaito, gas haçito zaito. Itará ek mac, der mac tákiyóre, untú kessú thiañ foicá loi aito, itará Kutufalam bazarot zaiyóre fit hala mas kinito. Iín óilde register refuzilla goru gusta, ilim mas, fit hala, zibá añára goru mas hísafe sini, goru mas. Ibá kiniyóre háito, iín accíl de tuañgor manúic gas haçito zaito de iín. Te argín ki? Argín kela gas gañçi háiye, suzi gañçi háiye, mac ki mac dail di háiye, cák di háiye. Mas gusta register kemfor manúic iíne bosóror for bosór no dekí. E bosór kurbaini hono ek górottu ek tukura fai, edin háiyor aiyér de bosór kurbaini ehón gusta lon no. E register refuzi iín. Tóile 3 lak manúic accíl de iín homite homite aijja 45 házar ói giyói. 45 házar no manúic eçé homite homite 20 házar, 21 házar, 22 házar accíl de. Te ar manúic iín horé? Ar manúic iín óilde thaime thaime iínoré repatriation gorí félaiye. Bormar hókumot loi, Bangladecor hókumot loi miliyóre manúic iínoré repatriation gorí félaiye. Keén gorí goijjé repatriation? Itaráre clear list hoiyóre ekkán list aito. Zeçé ze family gín nam táito, e family gín hámaha hámaha za foitto. No zaibar hono torika no accíl. No zaiyum hoi sual tulibar endilla hono way moka itarattú no accíl. Zaiye foribo. No zaile ki goitto? No zaile baijjaito, zulum goitto. Itarár morot fuain ziín asé, iín dóri loi zaiyóre ziyón félai dito, maiyafuain ín, gura fuain suain ín oinno mikká loi zai rakíto. Tóile yá mobile, endilla mobile no accíl communication goríbolla. Ze morot fuain ín ziyón loi giyói, itara hoi no fare de, itar gura fua horé, dudor fua horé, itar zer fua horé, itar bou horé. Ere itara saf dito de ki, tui ere zodi affidavit goros, ere zodi razinama cacókor mazé sign goros, Borma zabi goi hoi kúciye, toi tore añára tor family loiyóre fúañti óre ki gorí diyum? Bormat dourai diyum. Eçé same bafe, eçé ziín bou fuain asé, itarare hoitó de ki, Tuáñra zodi Bormát zai kúciye Bormát zoór goi buli hoiyóre eçé tip sáin do de óile, tóile tuáñr zamaire, tuáñr báiyoré, tuáñr nanaré añára ziyónottú aní diyum, tuáñra Bormát zai faribá. Toi manúice ki goríbo? Yá endilla honó modern technology no accíl, endilla news channel no accíl zanaibólla. Andár rumor mazé ódde endilla ekkán mamala onorá imagination goró. Toi yá maincé affidavit di razi ói, untu ziyónottú aññí górot tái no fare, ite ziyónottú untu truck ot, itara untu truck ot, et duror mazé zeçík untu Bormát, endilla halot. Toi no zai sailé itará ki goijjé? Itarare mariyóre darar hóla bañdí diyé, keil bañdí diyé manúicoré. Házar házar maincóre noiya mamala diyóre ziyól haçaiyé, kes diyé. Toi endilla gorí manúicoré zulum gorí untu decór mazé far gorí diyé. Tóile zaite zaite 3 lak, 2.5 lak táki 3 lak manúicottú accíl hodún, 21 óite 22 házar manúic accíl. Kemp beci accíl, beggún háli ói giyói. Noyapara registered kemp ottá Kutupalong registered kemp, diyan kemp accíl. Bad baki kempor mazé házar family accíl, inore borat goríyore dui kempor mazé diyé. Tóile yar fore zaiyóre 1997 mazé yá abar uggúa repatriation goríbolla kucíc goijjíl, yá kessú ódore repatriation óiye yó, yá beci zulum goijjé, yián ki manúicoré baijja mari félaiye de endilla asé. Endilla familyr baf ma bái boin aijjó register kempor mazé asé, victimor family. Yar fore 2004 mazé uggúa endilla repatriationor kucíc solaiye, manúice de asé dabi dawa ar endilla endilla óile zaiyum de hoiyóre kessú sorot gair ókkol diyé. Iínolla abar uggúa andolon óiye. Yá manúicoré ebabe zulum goijjé, e zulum iín onoráre aññí video mazé hoiyóre buzái faittam no. Tóile yá manúicoré eén mara maijjé iín hoibár no. Tarfore zaiyóre manúic mazur gorí félaiye maite maite, manúicoré suk hana gorí félaiye, manúicoré atur gorí félaiye. Yar fore de asé manúic, hoggúa manúic yá yó moijjé. Tóile itarar yá de asé, itara fen fini no fare, ei register kempor fuain fen fini ar rastat neli no fare, tui Rohingya tui fen ka finti. Tóile uggúa boi átot loi no fare, fonná foribar itara ki no fa, moka no fa. Uggúa Bangla boi honikka átot loi de itare maijjé, itare dóri loi giyói, itare zulum goijjé, endilla time itara guzoijjé. Tóile añára aijja aiyóre ze cúk gorír, añárar eçe Antonio Guterres aiyér, añárar eçe Doctor Yunus aiyér, añárar eçe Sheikh Hasinar amolor mazé Sheikh Hasina aiyér, añárar eçe dec bidecóttu dóñr dóñr manúic ókkol, delegation ókkol saitó aiyér, hotá hoitó aiyér. Yá endilla honikkare itarar dukkór toklifor hotá hoibólla itarattú moka no. Tóile yíanolla itarar eçe ze 33 bosór zindigir mazé ze tokolif ín itara guzoijjé, ín midiyar mazé báiyain hobar no. Tóile yar sual aiyédde, tóile itara edún fiça hái, edún zulum hái, eçe tái zonor maáni ki? Itara decót no zagói ká? Te yián e sualor zuab dibar age aññí onoráttu ekkán báiyain sual gorim. Yián óilde 2017 mazé añára ze Rohingya bái boin ín decóttu Bangladecór mazé aigiyói goi, itarare repatriation goríbolla buli hoiyóre Bangladecór hókumote edda Bormar hókumote razi rabbot óiyore ekkán faisalat mazé foóñssil 2019 sonor mazé. Te manúic inore date thík gora gil, gari gura wagaira ókkol aiccé, kintu uggúa Rohingya family edda repatriation óibolla góttu yáto kempottú bair no. Tóile bair keno? Bair no dóille manúic inottú kissú sorot accíl de, añárare Rohingya hísabe mani luwa foribó, añárare citizenship hísabe mani luwa foribó, añárar bisar gorí diya foribó, añárar hótifuron diya foribó, wagaira wagaira dabi ókkol, sual ókkol tuliyóre manúice no za. Mohor no za de yíanolla manúicore honó zulum goijjé, honó maijjé, honó fitté, dóriyóre honó ziyólot diyé, kessú no goré. Mohor e same dabi ín e register refugee 1992 lotti goríyore aiyédde bái. Te acá gorí onora register refugee ín ki decót zaito no asá de, naki itara dabi dawa ín mani no lodé tolla no za de. No za de yíanolla itara ze zulum ín háiyer itarattú eçe tháa foijjé. E zulum ínor honó címa nai, címa sára zulum itara eçe háiye. Te ehónor thaimor mazé e refugee ínor hálot ki? Itara ki decót zaito sá, naki zaito no sá, naki beggún bidecólla fo? Te eçe e yián sual, yián zuab saite onorar añáttu hokkán hotá hoó foribó. Ek lombor óilde, eçe ziín ehón register refugee mazé manúic asé, eçe cótkara 80 bák fuain óilde, eçe óiye de fuain. Untú ziín accíl, iín generation almost furandir obostár mazé. Tóile ziín añárar baf ma ókkol Bormáttu accíl, iínottú eddur elóm no accíl, añárare decór ador muhábbot toiyari ór endilla, ítara añárare taalim no de. Ar eçé añárare ziín education foráiye, añára sair fañs class fonná foijjé, añára foila Burmese curriculum loiyóre foijjílam, yar fore Bangladecór hókumote hoóde tuáñra e decót asó, e decór ain kanun buzá foribó, e decór fonná tuáñrattú laibo hoiyóre añárare bola zuri Bangladecór curriculum uggúa Bangla uggúa dóra diyé. Añárar yá murubbi ekeram ókkole beci de asé protest goijjíl Bangla fuaindóre no foráibolla hoi. Kintu bola zuri añárare Bangla foráiye. Te Bangla foriyóre, Bangla fañs class, en goitte goitte hát class, en goitte goitte ancto class, endilla goríyore Bangla foriye fuainnottún Banglar ikká ekkán mentality ói giyói. Tóile añára proper education no fai, añárar educationor mazé hotodin e curriculum, hotodin e curriculum, endilla óiye, ar hodin beci bák fuain elóm fori no fare, endilla óiye. Tóile ar óile añárar bafmaye añárare sóiyi taalim, decór ador muhábbot endilla di no fare. Iín. Tóile yar fore añára dec iánor babote ziín fúinni, iín óile cúdu negative hotá. Moge marer, Moge harer, military mari félar, hari félar, zulum gorer. Tóile añára iánor bála hono taalim no fai dé óile, Arkan endilla cántir zaga, Arkanor mazé endilla ful gas asé, Arkanor mazé endilla am gas asé, bot gas tola boiyóre endilla gom lage, endilla kúlamela math asé, school asé, hono taalim muhábbot cúru óile añára no faile, tóile cúru óile yián negative hotá ókkol añára fúinni dé óile, maramari, harahari, iín. Tó añárattu dec iánot zaibolla, ere automatic hono kessú ói aibo né? Tóile mesal, murubbi, moloi ókkol hoó, amir sáb ókkol hoó, añára Islam dormo endilla cántir dormo. Tóile iínor alosona no goille, iínor tozkara no goille, iman ki ói zagói, komzur ói zagói. Añára zani de añárar Islam dormo sóiyi. Islam dormo añára manile jonnot faiyum, no manile jahannamot zaiyum. Edún beggún buzanor baade yó, maze maze tozkara solonor baade yó, añárattu iman ki ói zagói, komzur ói zagói. Tó ze decór babote añára hono bála taalim no fai, ziín fúinni hóraf fúinni, tó e decólla añárattu ador, hontú bok gori uhi aiyóre añárare gola dibo no ador. No dibo, tó añárattu e decólla ador engori ói no fare. Tóile yá hotá óile ebbe Moge marok, Moge harok, zeén goribo gorok, añárare bafmaye taalim di no farok, añára endilla boiddottú tabis uggúa loiyóre golat di dec iánolla ador ebba anilam, aniyóre zailam mui, añára zaibolla sóiya. Toi añárare zaibolla saile añára zai farim né? Ere giya Bormar hókumote añárar hono hotá no hoór. Yar fore Bangladecor hókumote e 92 refugee inore dibolla hono hotá no hoór. Yar fore añárar leader, añárar báiyain, añárar neta ókkol ziín bidecóttu advocacy gorir, iín e 92 refugee inore loi zaibar babote hono hotá no hoór. Tóile 8 bosóror mazé onora fúinnon né, Bormar hókumote register refugee inor babote hotá hoiye, Bangladecor hókumote register refugee inor babote hotá hoiye. Yá tó añárar leader, añárar neta ókkol, añárar koum, añárar register refugee babote, decót zaibar babote hono hotá hoiye, añárar bisar gorí dibar babote hono hotá hoiye? Tóile añára yá decót zaibolla no saidde, naki añárar loi zaito no saidde, añára zai no faridde? Tóile onora ze 8 bosór yián refugee life, onora register refugee ze 33 bosór haçaiye, ín onuzai onora jonnotot. Tó onora zodi 8 bosór ín enough, enough hon de óile, 33 bosór ibálla enough or uore añí lofzot tuwai no fari. Onora faile añára gorí zanaiyum. 8 bosór enough de óile, 33 bosór olla añára hon lofzot estemal gorí fari? Tóile añára 33 bosór ziyól yiánor mazé táito no saidde ótolla, añára untú neeliyóre añáráre zeçé loi zaibólla zogga, añára eçé zoi óiye de, añáráre decót loi zaibolla moka ódde óile añára yián matár uore, yián añára attani uore asman lot fai mane óibo. Añáráre Moge marok goi, harok goi, zodi añárar leader-e ehón añárar babote hoódde óile, añáráre ze decót mara ekké decór añárar dito saádde óile, ze decót mara añára zaiyum, ítara loito saádde óile, añára tó zoi, añárar hono tinno party, hono party añárar hono hotá no hoór, cúdu 8 bosóror inor hotá hoódde. Hotá hoódde yián olla añárattú hador lagedde no. Toi añárattú azadi zindigi goríbolla hók nai. Añára aijja Canada, Australia, London hoiyóre añára bidec zaibolla saidde no. Añárar untú Gambia, Nigeria, Africa, Ghana, Nepal, duniyar honó ekkán decót loi zai félai dile añára azadi gorí zindigi gorí faille añára eçe zoiya. Tóile añárar decót zai faille yáttu aró betor hotá ar nai. Mohór añáráre tinno party-ttu honó uggwá party añárar hotá hoóiya no, añáráre loi zoiya no. Toi báiyain, añí akérittu e hotágan hoiyúm de, añárar awal forisoy óilde añára Arkanor Ruáingga musolman. Añára thaime thaime zulúm háiyoré Bangladecór mazé híjorot óiyoré sára loiyí. Te eçé sára loiyónor baade añáráre kiyóre FDMN hoór, ar kiyóre refugee hoór. E identity ín óilde añárar temporary identity. Añárar main identity óilde añára Arkanor Ruáingga musolman. E yiánoré ekká kiyóre báiye báiye forók nogorí, buke buk milai, áte át milai, ekku fúañti e koumor cómosya yiánoré mukabela goríbolla bóliyoré añár torfóttu onoráre beggúnoré aros zanair. Acá gorí añí furan refugee-r hálot somporke báiyain onoráre añí baiththá gorí buzái di faijjí. Toi ei 33 bosóror zulúm háiyoré zindigin ar 15 minitor video-r mazé hoón asán no. Tóile añí mone gorí de añí ítarar zindigir zulúmor 5% ot añí eçé aní no fari. Toi añára beggúnoré mili zuliyoré, buzíyoré, ek koum, ek dua, ek boniyoré, hañde hañd milai, buke buk milaiyoré, e koumor e dufí zari gorí untú baci uçíbolla Allaye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.